belai ke hambai sini. Tadi si bom ibaga ya apa korup lainnya. Belai ke hambai. Bom korang putih baik kai ternolok. Bom kai ternolok pelangka. Belai ke hambai maru. Apa lagi? Saya ramai participate khai. Mana bagai bom ni mau thani. Okra cakra tay bom parents semua. Belai ke hambai maru. Bom nanti bawa kai ternolok hambai kelajung. Bom ni mumbo tay bom ni mau thawa. Tadi enggak ante wo koyo norong thane teke wo participate khlanya mo sungja konkret norong ani thane ni srufadi te kok thai be kang betang number norong yango sini bus kamo sini jas asungja tongo bor ni thane jomaradi ara total thaja satta mo thane nge tai jetre peresa ma hito ngai norong track wo yango sini operator tongo bini yango jomaradi ready ke tonde ang je serial was keluarga mau tekannya riwi thang senai tadi keseng ojarawo sini thai vlog pang bisino ya ang koina norok mijorona na phaina bagai aboni pore tiar tongna bagai ang koina sini satpara bisi tadi ke thai vlog pang bisino ang koina Nam zorona na phaina bagai yang kisah bang mamai krok enak kelihatan ini subandi 136 Start. Christmas ni salo joto lukulo hambai Christmas ni salo joto lukulo hambai susah genanggen joto Simon ka Mary
hai borok ni bagai yafa belai ke hambai borok no borok bom no thanai gai bom ni serai rok ni phan borok kai tono lok pelangka sainia sabo sokat mano sini jas rok marge selai tong maika belai hambai mar borok no borok bumi je mansak borok mutu khlai resapka nayoi resapka kaitor bormate ba hamari khlacho phade kai jora bo sini rating jak cheng mane jora asna yoi khasik sama age no o jora no ya pharo sini satora bisi nomor ni jora na phaina bagai normal jora ya pharo jago Next. Angkona sini local sas ningge borok no mic arrange khainan bagai orok khorok naisik tongdi apan pore angkona sini manikum bapit charge apan pore tongdi background bapit charge abo hagena tongna apan pore bisram bapit charge last song ke better bapit charge
Hambai. Hai là hay ya tha tao nó sẽ bỏng sa theo ai saya pha borong na bagai like na to pha mong korang kedi baike lobe kelangka saya sabot jine tini sokat kano sini ja sakti semat senai like hambai borong no tai bong ni nukhung no tai bong ni mo tha ni Hamra sakra ramna borok obal haike saya ramna participate khlari man bagai phadinga hana hai am koina odara sini mani kong baptist church borok na bong jorana phana bagai am koyo abon pore ready tongna bagai am koina background baptist church
bagai hanya hayafa sini za sakti saiman sinai tabu bagai abo tinta mau thane release kelaja sainia sawajini sokat malangno diniba जा सप्लाई kai naleja wana sintang naja sababa busuk rumah saimalia phadegan sininya ko blai jora ko abon bage ang koine thajik sama hakeno o jorano background bisino nong jorana phane bage ang koyo
belai ke kena topa hai na hai borok ni bagai yafa belai ke hambai maro sini ke belai ke tangkai jono semna ojora mo hai kaham rito mani bagai ang sai mya mano mote sini background ni ngai obono first time ora already why sini parangjak obono first borok ma participate khai kana hno ang wan sogo aboni sebang khe khlaijak ke saimaya ang je saimano te phare haina haita wase yafa yang sini jas rok lai wana raijak nasik ma borok no bongni kan koda korok koraya tabuk lakhe 3 bar o kan tang 3 ta mo thane participate khlaijak borok sabno bobo bakibno bo sayang bekereng bahan ma hai tongkha borok saiman sinai sabni jini ba kepal kahamno thari kai thajing background gore bisram ang sini bisram bisirok no koinai norok ni jorana phaina bagai aboni yagulo last paithak sini bethel bapi charge ningai norok ready tongde tadi ingkai sing kenal aja na hanya hai borok penamai sili kebang kasai malia engkalai tini jas rok
Hadi, hai na hai borong ni bagai, ya apa? Black kenapa ka? Sini jas rok, gan sem kese bokrok tung na hai ma tunggu. Orang kisah nasi nai meni, ke nasi tong orang sekung ya ta. Hasing bo angka ham bokor kodo ke nasi layu. Saya malia, Black ke hambai, borong no, borong ni kata korang bagai, borong ni grup competition ngai borok, present kai kelangka. Kaicor borong ni sakawa teba hamari kelaicung oba haike no bosor burung teba kebang kaye seng saimano thajing seng warsibo konaka sini mandai sarkelo fellowship including fellowship so 27 tongo aboni bisingo aro only 7 tai mo tharo bek thang saibia ajaga na tam sanai sarai keri jahnai belai kom nukjago abo orang sabta mau thaneng dise semnugo tadi ang bisi kok saya last sini bongro taklai rupai bisi ni hamari manjak sainia sini betel mo tadi ang koina sini betel baptis charge no norok ni jorana phena bagai last hale bo makangkha bisram background ab betel guys Saimalia
belai ke hambai borok no tadi ke borok ni bagai senjot hai no hai tesa pal ka ya tha belai kong participate khamen bagai dati no pai thang sima tongo asa khayo next year ko te bangan hunai terus sini sarkel no hote te bo samong khaijak tongo kaitor subomani bisingte ang bangla paine digin thanai hai hai jotono phaimajak phainai kurung mo thane akra chakra tai logi teachers phainai tai sini local mo thane joto adam ro tai especially debo hambai maru sini MVP sini adam ro no sini sar song no borok buskam sala debo borok gobang kotor khai khaimana ni bagai kaitor sini MVP sini sakawo tai joto mothani sakawo oba haikeno sumosubai toni thum ang koine o pantano ani bagai suribui kholobai rena bagai ang koine sini MVP sini no sini sir vice president ang koine sini sir no bo ang koine kai sir phaiside sini secretary Sirnai hambai sukna hani asini keplai sakaitor mo jaran pai thoya hambai maro haino hai kaitor sini children fellowship kaitor